tardes para todos. Muchas gracias por asistir. Soy del Centro de Apoyo Universitario Iberoamericana, curso el último semestre en la institución. Mi nombre es Tadia Méndez Bustos, les agradezco por la asistencia. Vengo a enseñarles un proyecto que realicé en la institución donde realizo las prácticas. Se llama Nuestra Señora de la Merced, sede del Coliseo. Aplico en el grado primero con la profesora Ley. El proyecto que quise tomar se llama Los animales domésticos de la granja del aprendizaje. Les voy a enseñar unos folletos donde les voy a aplicar el tema desarrollado. Como pueden ver, mi proyecto se realizó sobre los animales, ¿sí? ¿Por qué? Porque me pareció de gran importancia, ya que los niños algunos son ordinarios, no tienen conocimiento, como que los toman como juguetes, veces. Entonces les quiero enseñar que ellos son importantes para todos nosotros porque son de nuestra naturaleza y nos hacen compañía, ¿no? Les enseñé de manera que por cuentos, les enseñé varios libros, les leí cuentos donde desarrollamos el tema. Donde les di la importancia de manejar este proyecto. También trabajamos con plastilina, trabajamos con témpera. Aquí hay algunas imágenes que realicé con ellos. Pintamos una pared de la escuela donde se realizó algunos dibujos. Los pintamos y los desarrollamos. También les enseñé con dibujos, con peluches, a conocer cada uno de los animales. Eso fue de gran agrado para todos nosotros porque se portaron bien, se les enseñó el manejo y el buen comportamiento con los animales, la importancia que tienen ellos y pudimos observar que los niños todo lo que ellos quieren lo aprenden después que uno como docente sepa enseñarle el aprendizaje, ¿no? También les enseñó a leer, a escribir, a manejar de gran manera todo este tema. También les puedo enseñar que para mí fue gran enseñanza como docente de ver que es una gran forma de poder crecer como maestra. Les agradezco por haber asistido aquí a este encuentro y haber escuchado este proyecto que les estoy explicando, ya que de todo se requiere un buen aprendizaje. Muchas gracias por haber asistido.